Kinaluunniit nunatsinniittoq pisariaqavissumik aningaasanik pissaaleqinermini inatsit malillugit pisortanit ikiorserneqartussaatitaavoq. Hvis man ikke kan forsørge sig selv. Imminut pilersorsinnaanngikkaanni maanilu nunami najugaqarluni taava inuk pisinnaatitaaffeqarpoq saniatigut suliffeqanngikkuni pisortaniit ikiorserneqarnissaminut. Pisortanik ikiorsiissutinik pisartagaqartoq sulileruni aningaasat ikiorsiissutitut pisimasani taarsersornissaanut pisussaatitaaffeqanngilaq. Pisortaniit ikiorsiissutit tunniunneqartarput pissutigalugu pisartagallit immikkuullarissumik inissisimammata. Taamaammat aningaasat pineqartut taarsersorneqarneq ajorput. Inuk ikiorsiissutinik tunniunneqartussaanngitsunik ikiorserneqarsimagaangat aningaasanik kommuninut taarsersuinissaa aatsaat pisarpoq. Imaluunniit inuk pisariaqavissortumik ikiorneqartariaqalersimagaangat tamanna pisarluni. Kommunalbestyrelsilu akiligassaalersimasunut isumakkeerinnersimanngikkaangat taarsersuinissaq piumasarineqalersarpoq. Nuummiinnarlu inuit 57 ukioq kingulleq taarsersuisussanngortitaasimapput. Aningaasanik taarsersuisussanngortitaaneq pisarpoq inuk pisortanik ikiorsiissutinik pisaruni saniatigullu suliffeqarluni. Inuk suliffeqaatigaluni pisortaniit aningaasanik pisaruni taava pisussaatitaavoq aningaasat pisortaniit ikiorsiissutitut pisimasani kommunimut utertissallugit. Ima aamma pisoqarsinnaavoq inuk initaaruni iniminullu qularnaveeqqummit akissaqarani akissaqannginneralu peqqutaalluni kommunip qularnaveeqqut akilerallartussanngortariaqarlugu. Taava pineqartup aningaasat kommunip akilerallarsimasai taarsersortariaqalersarpai. Ikiorsiissutitut tunniunneqarsimasut immikkut ittumik isumaqatigiissusiornikkut taarsersorneqartarput. Aningaasanik taarsersuisarnerit assigiinneq ajorput, tassanimi apeqqutaatinneqartarmat inuup aningaasaqarniarnera qanoq inissisimanersoq. Inuit ilaat qaammammut 500 koruuninik akiliisarput, ilaat ikinnerusunik amerlanerusunilluunniit akiliuteqartarlutik. Martha Lund Olsen, taarsersorneqartarsuunerit uani takoreerpagut. Pisortanit ikiorsiissutit taarsersorneqartarnerat taamani ingerlanneqaannassava? Tassami tamatta immaqa ilisimavarput nutarterisariaqarluta. Aamma sulisinnaasut, sulisinnaanissaat taanna qulakkeerniartariaqaratsigu. Tassa. Kisianni aporfiit assigiinngitsut aatsaannguaq taakkartukkakka. Taavalu taassuma saniatigut aamma soorlu akiligassaqaraanni, akiitsuugaqaraanni, sulileraanni aamma taakkua aamma taarsersuinermut taavalu taassuma saniatigut tapini annaasaq ilaa tamakkukujuppassuit pinngitsoornagit aamma qulaajartariaqarpagut eqqorlugit, eqqortumik siunissami ataavarsinnaasumik ikiorsiissutinik aaqqiissagutta siunertaralugu inuit sulisinnaasut sulissapput. Taava aporfiit taanna angunissaanut, anguneqarnissaanut suunukua taakkulu aaqqiivigalugit. Tassa taarsersuisarneq ingerlaannassooq. Aasap tungaanut inatsit allanngortissinnaanngilarput. Tassa una ingerlaannassooq taava. Taarsigassarsisarneq pisarpoq soorlu aatsaannguaq oqartoq immikkut ittumik arlaatigut ikiorserneqartussaanngikkaluarluni ikiorserneqaraanni. Kisianni tassa ingerlaannarallassaaq taamaattoqartillugu. Sooruna? Tassa angumerisinnaanngilarput upernaap tungaanut inatsit allanngortinnissaa. Aatsaat ukiaru suliaralugu aallartissavarput, nalilersuinerit assigiinngitsut misissugassimisassoriarlugit taava inatsisissaq suliarissavarput. Martha Lund Olsen, qujanaq. Illu.